សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងរៀនអំពីមេរៀនថ្មីមួយទៀតនៅក្នុងម៉ូឌែលរីកាសៀសដែរហ្នឹងគឺជំងឺមួយដែលមានឈ្មោះថា pathology hemorrhoidea ហើយជំងឺ hemorrhoidea pathology hemorrhoidea ហ្នឹងពាក្យខ្មែរគេហៅថាជំងឺរឿងដងបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យក្នុងចាំយូរយើងចូលទៅមើលប្លង់ដែលយើងត្រូវដឹងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងប្លង់ដែលយើងត្រូវរៀនហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងមានទី1 introduction ទី2 anatomy functional និង physiopathology ទី3 epidemiology ទី4 detection ជាមួយនឹង manifestation clinic ហើយក្នុង manifestation clinic ហ្នឹងវាមានចែកជាទី2មាន hemorrhoid extern និង intern ហើយទី5ចំណុចទី5រៀនអំពី diagnostic differential ចំណុចទី6រៀនអំពីចែកតម្រងនៅចុងក្រោយរៀនអំពីយើងដឹងអំពី phase flash គឺជាចំណុចរូបភាពមួយដែលបង្ហាញ sigma សង្ខេបមេរៀនទាំងមូលអញ្ចឹងតោះយើងទៅមើល introduction តកតងជំងឺ hemorrhoid pathology hemorrhoidea ទាំងអស់គ្នាយើង introduction បើយើងប្រើពាក្យតែ hemorrhoid តេហ្នឹងប្រើពាក្យ hemorrhoid តេហ្នឹងវាគ្រាន់តែជាពីមិនជាជំងឺវាគ្រាន់តែជា formation vascular normal មួយដែលនៅក្នុងកែមអណាលឬក៏រុនគូតរបស់យើងហ្នឹងឬក៏នៅក្នុងអានេះមាត់រុនគូតមាត់គូតអានេះនៅក្នុងរុនគូតអញ្ចឹងអញ្ចឹងដល់ពេលយើងដាក់ពាក្យ pathology ចូលបូកជាមួយនឹង hemorrhoid ហ្នឹងវាទៅជា pathology hemorrhoidea ហ្នឹងដល់ពេលយើងដាក់ចូលទៅវាคล้ายទៅជាជំងឺដែលតកតងជាមួយនឹងរោគបាក់គេហៅថា malady hemorrhoidea ហើយជំងឺហ្នឹងវាចាប់ដើមคล้ายជាសង្កតមហើយនឹង clinic ស្ដែងចេញមកហ្នឹងដល់ពេលស្ដែងចេញមកអញ្ចឹងយើងអាចចែកជាពីរប្រភេទទីមួយគេហៅ pathologyhemorrhoid extern ឬក៏ហៅថា thrombus ដូចជាបានឃើញរូបភាពអញ្ចឹងនេះនេះគឺជា hemorrhoid extern ដូចជា thrombus មួយដែលដល់នៅខាងក្រៅរុនគូតកែមជាមួយ max anal យើងហ្នឹងហើយ pathology hemorrhoid ទី2គឺ pathology hemorrhoid intern prolapsui វាស្មើនឹងពាក្យ prolapsui ឬក៏មានឬក៏គ្មាននៅសៃម៉ង់ប្រាំងសិបាគឺដូចយើងឃើញក្នុងរូបភាពអញ្ចឹងប្រឡាប់សុយមានថាវាធ្លាក់មកដូចសយងធ្លាក់ចុះមកអញ្ចឹងហើយគេប្រាប់ថាគេប្រើ colonoscopy total លុត្រាតែអ្នកជំងឺហ្នឹងអាយុលើសពី45នៅក្នុងចន្លោះ45 40ទៅ45ឆ្នាំដោយសារតែនៅពេលដែលគាត់មានជំងឺរោគដងបាក់ហ្នឹងយើងអាចច្រឡំថាគាត់ប្រហែលជាមានកងសៀកូលូរេតាលអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើ colonoscopy total បាននេះជារូបភាពតកតងជាមួយអេមូរ៉ូអ៊ីតអង់ទៀនហើយនឹងអេមូរ៉ូអ៊ីតអេកស្ទៀននៅក្នុងសភុគេដាក់ថាអេមូរ៉ូអ៊ីតអេកស្ទៀនហ្នឹងគឺវានៅស៊ូគួយតេណេហើយនឹងស៊ូបេកតេណេអាលចំណែកឯអេមូរ៉ូអ៊ីតអង់ទៀនវាស្ថិតនៅស៊ូមួយគឺហើយនឹងស៊ុយបេកតេណេអាលហើយកន្លែងនេះយើងចូលចំណុចទី2តកតងជាមួយនឹងអណាតូមី functional ហើយនឹង physiopathology នៅក្នុងចំណុចនេះគេមាន theory 2ទស្សនៈ2សំខាន់ៗតើតតងជាមួយជំងឺហ្នឹងពីសូប៉ាតូឡូជីវាហ្នឹងទី1តតងជាមួយហ្នឹងវាគ្រាន់តែជាបុតែមួយដែលមិនច្បាស់លាស់ប្រមាណទេតែគ្រាន់តែជាអំណះអំណាងអញ្ចឹងទី1គេហៅថា theory vascular អញ្ចឹងគេថាដល់ពេលដែលយើងកើត hemorrhoid ហ្នឹងដោយសារតែមាន repair vascular resorption arteria មានសរសៃឈាមច្រើនផ្ដុំគ្នានៅតំបន់ anal យើងហ្នឹងឬក៏ដោយសារតែបាត់បង់នៅទទួល venner មិនអាចទទួលឈាម venner ទៅកាន់vein អង្គការបានការអង្គការបានដល់ពេលចឹងអាចស្ទះវ៉ៃនឹងធ្វើឲ្យប៉ោងខ្លាចជាដុំសាច់ហើយតេរីទី2តទៅជាមួយមេកានិកគឺជាការបាត់បង់នៅទីស្ទួយកុងស្ទីវដែលសុទ្ធឈៀងដែលទីស្ទួយកុងស្ទីវសុទ្ធឈៀងនោះគឺវាតោងជាប់ជាមួយស្បាំងទេអង្គការរបស់យើងនឹងនៅក្នុងរុនគូតយើងនឹងដែលធ្វើឲ្យមានប្រឡាក់ស៊ុយហើយនឹងធ្វើឲ្យមានរីតូរ៉ាស៊ីហូរឈាមតាមរុនគូតហើយជាពិសេសគឺការបាត់បង់នៅបាក់បែកនៅលីកាម៉ង់លើប៉ាក់លីកាម៉ង់ដែលប៉ាដូចយើងឃើញនៅក្នុងរូបភាពអញ្ចឹងគឺជាលីកាម៉ង់មួយដែលតោងជាប់នៅអឺ hemorrhoid ទៀនរបស់យើងហ្នឹងនេះគេហៅ try a pack ហើយដល់ពេលដាច់អាលីកាម៉ង់ដែលប៉ាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យមាន prolapsui hemorrhoidea ពាក់ម្ដងដូចយើងឃើញអញ្ចឹង prolapsui តោះយើងទៅមើលតកតងជាមួយចំណុចទី3តកតងជាមួយនឹង epidemiology ចឹង epidemiology គេថាអ្នកជំងឺដែលកើតមាន hemorrhoid ហ្នឹងភាគច្រើន pathology hemorrhoidea ហ្នឹងភាគច្រើននឹងចន្លោះពី45ទៅ
និងសែ65ឆ្នាំហើយជាទូទៅការដែលមនុស្សប្រុសច្រើនជាងមនុស្សស្រីតែបើគេសិក្សាទៅសិក្សាជួវាគឺស្មើគ្នាទេគាត់ថាមនុស្សប្រុសនឹងអាចមានភាគរយការច្រើនជាងតែមិនប្រកាសថាមនុស្សស្រីអត់មានភាគរយការច្រើននោះមនុស្សប្រុសទេហើយចំណែក factor ដែល clone ចង់អ្វីដែលអាចគាត់ងាយនឹងការជំងឺនោះឬក៏ហៅថា predisposition គឺដោយសារតែគាត់បរិភោគអាហារដែលមានបរិភោគអាហារហឹរដូចម្ទេសគេហៅ element ដែលចង់ epic ឬក៏គាត់បរិភោគអាកុលច្រើនដែលធ្វើឲ្យងាយគាត់នឹងមាន complication ដូចដែរឬខ្លះទៀតគេអំឡងថាប្រហែលជាមានការច្រើនfactor liposomal នឹងកើតឡើងដោយសារតែគាត់មាន factor hereditary ដោយសារតែប៉ារ៉ង់របស់គាត់នឹងអាចកើតជំងឺនឹងពីមុនមកអញ្ចឹងគាត់អាចមានឱកាសច្រើនក្នុងការកើតជំងឺនឹងដែរហើយជាទូទៅនៅក្នុងអង្គប្រតិក7ជុំដោយត្រង់ស៊ីតជុំដោយត្រង់ស៊ីតនឹងមានន័យថា constipation ភាគច្រើននៅតែមិនណាឬក៏អាចថាយ៉ារ៉េឬក៏មានអន្តរណងទាំងយ៉ារ៉េផងនិង constipation ផងចង់ចាប់ពីចំណុចតកតងជាមួយ epidemiology យើងចូលមកមើល manifestation clinic គឺជាការស្វែងជិញរោគសញ្ញាតកតងជាមួយជំងឺមួយអីហ្នឹងអញ្ចឹងតកតងជាមួយ manifestation manifestation clinic ហ្នឹងយើងមានអេឡម៉ង2សំខាន់ខាងដែលយើងត្រូវដឹងទី1យើងអាចដឹងជំងឺនឹងបានតាមរយៈអង្គរោគអាតរការសួរសំណួរទី2តាមរយៈ examination clinic ហើយក្នុងសំណួរនេះយើងចែកចេញជា2ធំធំដូចជាមួយផ្នែកទីបរបស់ AMH ហ្នឹងដែរទី1តកតងជាមួយនឹង AMH extend ទី2តកតងជាមួយនឹង AMH antigen អញ្ចឹងស៊ីងតកតងជាមួយនឹង AMH extend មានដូចជាកលែង AMH ហ្នឹងវាអាច constitution ណាមួយឬក៏ pressure cardio ពីច្រើនអាចតំបន់នៅកលែង AMH ហ្នឹងវាអាចមានផលមែនអង្គ inflammatory គេថា damage axonal ហើយសង្កត់របស់វាអ្នកសម្ងាត់របស់យើងអាចឈឺនៅរុនគូតដូឡាណាអីគួយឈឺខ្លាំងឬក៏ជាខ្លាំងហើយអាចពាក់ម្ដងទៀតប៉ុន្តែវាឡងនេះថ្មីប៉ាឡា defecation ចង់និយាយថានៅពេលដែលគាត់បាត់ជើងមកវាមិនប្រកាសថាបាត់ជើងមកវាអាចធូរទេប៉ុន្តែវាមិនដល់ឈឺខ្លាំងរហូតដល់ថ្នាក់អាចឲ្យមិនអាចឲ្យគាត់សម្រាកលក់ទេហើយ clinic ផ្សេងទៀតអានេះសង្កត់មកໄວដែលគាត់អូនឯង clinic នេះតើតើជាមួយនឹងការរករោរបស់ doctor អញ្ចឹង clinic របស់គាត់អ្នកជំងឺដែលមាន extern ហ្នឹងគាត់អាចស្ទាបយាយសៀបទៅប៉ះជាមួយនឹងទៅមានហ្វាក់ឈុងហ្វាមគាត់មានដុំសាច់មួយដែលរុនដែលទុនដូចចុងជាមួយយើងហ្នឹងគេហៅទៅមានហ្វាក់ឈុងហ្វាមហើយវាអាចមានតែមួយឬក៏ច្រើនហើយពណ៌វារៀងរត់ពណ៌ខៀវក៏មកប៉ះទៅឈឺអាចមិនបាច់ប៉ះក៏ឈឺស្មុងទៅនេះឬក៏អាចទៅពេលដែលប៉ះបានឈឺហើយវាអាចមានឬក៏គ្មានរីអាក់ឈុងអូដែអដាមេទ័រជាលក្ខណៈហ្វមអដាមេទ័រហើយពីច្រើនអាហ្វមអឺដាមតពីច្រើនកើតនៅក្នុងពោះបាក់តោមនៅពេលស្ត្រីនោះកើតកូនរួចសម្រាប់កូនរួចវាអាចចេញអាហ្វមអឺដាមតហ្នឹងហើយវាអាចវិវត្តបី evolution possible ទី1វាអាចជំងឺ emerald eye stain ហ្នឹងវាអាចជាដាក់ឯងឯងគេហៅ grayson ស្មុននៅនេះវាអាច disruption នៅអាកាយយោហ្នឹងរយៈពេលប្រហែលជា3-4សប្តាហ៍ហ្នឹងហើយវិវត្តទី2វាអាចកើតជាអូសេអាស្ត្រុងឡាពូវាអវកាស្ត្រុងដាច់អាកាយោដែលនៅខាងក្រៅអេមូរីតអេកស្ទែនហ្នឹងវាអាចធ្វើឲ្យមានការហូរឈាមដល់ពេលអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើពួកសេអាស្ត្រុងដើម្បីបាត់អាឌូលឺហ្នឹងហើយទី3វាអាចដុសទៅជាស្លាកសំណាមស្លាកសំណាមក្រៅទីកាទីសាស្ត្រុងហ្នឹងជាមួយទៅអាក្យុងហ្វីប្រឺឡើងរឹងពេលចាននៅសារបង្កើតនៅឌីណូម៉ាស៊ីកហ្វមាស៊ុងឌីណូម៉ាស៊ីកគេហៅថា polygonal sequelae អាម៉ាស៊ីននេះអ្នកនរគ្នាអាចឆែកមើលរូបភាពតាមអ៊ីនធឺណិតបានដោយសាររូបភាពវាយើងអត់ទៅអត់ចង់មើលព្រោះថាវារុនគួតរបស់យើងឡើងចេញកញ្ឆោនគេហៅ formation នៃម៉ាស៊ីឡើង cicatrization ហ្នឹងហើយពីច្រើនរាល់កណីទាំងអស់អាចជំងឺ embryo extend ហ្នឹងវាវិវត្តទៅជាគ្រាន់តែជា meaning ជាដុំសាច់ slow ដែលมันងាយវិវត្តទៅជាមហារីកទេហើយជាទូទៅវាមានរីជាមួយនឹងអមលិកហើយចំណុច manifestation ទី2គឺ emerald antian emerald antian ហ្នឹងមានពីរ complication ធំៗទី1ប្រឡាក់សួយគឺធ្លាក់ស្ដុំសាច់លៀនចេញមកពីរុនគូតហ្នឹងឬជួនណាទៀតអាចឲ្យមានសៃម៉ង retrology ហើយសៃម៉ង់ហ្នឹងគឺសង roots view ឡើងក្រហមដូចឈាមគេអាកមន់អញ្ចឹងហើយអត់មានឈឺទេហើយឈាមហ្នឹងហូរចេញមកក្រៅបន្ទាប់ពីយើងអាចថាយើង
ạch tần tâm nâng lì mũa chanh máu rưu có bật tập bị bắt chương máu vì ạch hô chiếm màu chiếm nâng vì ạch màu chỉ mũi lì mũa rưu có bật tập bị dân bắt chương hời hay chiếm tọ tọ đô chì kệ a co môn chứ hay là bây dân bà nè cả đà nà mai tự chú tức vì khôn chiếm sở mong hay vì ạch đọc bê hô chiếm khăn phân khăn chứng vì ạch thuê lại chung vừa bao dưới nó bị ạch nằm mì xa tạc rõ mát xáu hay ca hô chiếm phía trả bị ạch bắt đòi ạch ánh ạch đẹp sẽ đạt cho spontan nằm mong nơi khăn ông phía trả cả nấy chứ chứ đoán bị ạch bắt luôn ấy hay bà lập xuống cái hơi tha bị mũi tích hai bố chứ đoàn hay ạch xa dù dạ xong để ạch ăn tiếng cứ chứ ca hô bà lập xuống bị ạch chênh mặc ráo tam ổ được phía ảnh á đông sạch lẹ bị cút vào dưới nữa hay sang tôi mong biết bị ạch nhà chẳng ngưỡng miền xong sạch trong được rõ sứ chơi tạm biệt đông mẹ đóng tham nhóm môi được không được cụt lắm cái hai ô được bút là plus là món clear đó vì ai trên chỉ khánh khánh hay ở mọc cút chỉ một được không cả này làm suy bẹ mà nóng hay là ai class C à chúng người em ít ăn tiền nước ta mà dạ classification được gọi lên hết sa thì muối nước em ít ăn tiền không sẽ steel em là dịch non bờ lạp bề trong này tha sa thì muối nước em được ăn tiền đấy tại vì ở bên lệ chỉ lòng sai thấy bên khỏi là chia bên khỏi là stem luôn cô dương nước hay nằm kẹt bên ca hồ chiêm một tay bà lệ thành màu ở yên khơn tiệm đằng thế hay sa thì pin nước em được ăn tiền bên lệ máu ta đời xa là dương ó đời đi còn đời xa là dương phần chu khang pin nước bị ai lệ thành máu một tay bị ai lưu châu từ không luôn cô dương với ta bị ai luôn cho mấy đại ấy rồi có phim phim và to bây giờ chụp bạn à cầm láng và đang dây màu nữa hay sao thì mấy đại tông cho mùi nâng em đi ăn tiền để viết lại màu để bây giờ dùng không đang chụp hay dân dân ai dọn đại dân nó luôn là sạch để lại nó cho từ con bệnh màn ở ở bên ấy đang xe thì là bây ta thì buồn với cứ à sạch nhất mà lại cho màu chỉ riêng là hồn này là viên đang cho đại dân nhọc cho từ mình nó còn ở bàn này bị lệ mà là hồn chẳng chẳng nói mình đang chưa manifestation là dân chụp phải có hay chẳng nói đấy khi dân chưa manifestation mới đề cầm rõ nó không chẳng người em idea nữa thì mỗi thời crisis fusion này cái gì cả assess the conception em idea là comment trong bộ caratize với cái gì assess tab là được có in ra giá đấy được có manifesto và song sạch sông được bỏ dòng tớ rồi có tông sông đưa lửa đỡ ở đất bị đầm bằng được gạt siêu mê đây thay à Chris phong cho nè nâng cứ chứ ca sẽ hẳn ư em bị đá được không biên trọng bộ đại dư ở ai cầm nói trọng bộ bàn thế hay là người nâng có ai miên rịa kháng hay trên cái lúc thường nha chỉ lại cả nạ thông môn chỉ lại cả nạ tự tư hẳn ư đầm bằng cụt bằng khó nâng là miên tông sông đưa lửa đỡ hay bị ai chia phim hay chẳng nói tiếp biết là tôi chỉ muốn trọng bộ em một idea ăn tiền cứ vì anh tham cái nhóm rượu đồng bạn đang bên ta mùi ăn sơ bạc kề hay vì anh bên tra ơn chỉ năng tiền cái hai em mi sikile war sikile tức là war pi vì anh đó chia làm bốn trung bình luôn cùng bao giờ nó cái trăm bốn cái hai em mi sikile war sikile hay chúng ta bắt top như tập mơ dàn sức đi phòng xe tại trong chúng mới chúng người con xe chúng người em ít lắm thì mỗi dân đi phòng xe chúng mới con xe calorita đại đặc biệt lại chúng người bao giờ nó mẹ chụp hai chiều xoay sắp từ xa tập ram xem nó dân thời tầm mơ xong xay và còn thời tầm xong xay ra qua hai chúng con xe calorita đặc biệt là qua ôn tiết ôn ôn thay qua chưa nơi là món luôn cụt ai cúi nó đưa ra này cúi nó hai dân được xác xe bóng này nó áp xa anh ô bê đình á bí xưa anh á trong bộ em ít đang tên bí xa gầm rõ hay mơ infection sexual among transmissible là hay mơ primal infection hepatic hay là gonococcic hay cái lạnh tạp nít cứ chia tạp để đi phòng chứa được biên bộ lạp suy em ổn ít đế nằm bộ lạp suy địch tà khóc nê tròn nè chứ bộ lạp suy em ổn ít đế môi cơ bảo viết hiện đôi bỏ sơ vài đọc bê bộ lạp suy địch tá vì môi cơ bảo viết là cỏ hòm rô xê lục cà chung chứ hay plì viết ra dìa đàn giá mê tham ớt thoáng này chênh chôn chênh chôn đọc phí công xong trích phí biển lưu đồng bùng mùi hay tùm hôn bó viết tùm đạp lạp sư em rửa đế tích chiếm bàm xong dì mẹt đọc bê lạp sư đất tá cho lo bì bàm tự đọc bàm xong dì mẹt
hay dòm bi xây mong với cả hồ chim ní dân rơi tại elim này đọt trao nơi pathology chạy tông cho mỗi nơi colorectal chim sẽ con xe làm việc cả thuốc coloscopy systematic nơi trở lọc bị xa sắp tới xa sắp làm cho nàng hay chạy tông cho mỗi trời tầm bóng nhưng mà giờ ở tế phổ tha vì trời bị trời tầm bóng ní chạy trên chạy bí được khỉa thì mỗi trời tầm bóng chạy bố em đeo extend chạy bí chạy tông cho mỗi trời tầm bóng chạy bố em malady em mỗi đe ăn tiền tâm tại tông cho mỗi nơi tầm bóng lại đi em mỗi đe extend vì bên tại tầm bóng medical là bên là dân thời thuê một bộ kế nó ở bên nhà tông xuống nữa dân thời một bài ca chú chạm bỏ quạt ông ta dịch phá ông ta làm một tốt nông sửa dân cho mỗi bệnh tật sống gà stick bộ tha ai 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 nó bị ai bạc bỏ đó gà gà stick dân thời ai phá dân thời phá ôm cho mỗi IPP thay bỏ quạt miền tay bố vĩnh dân phá có tích ít để sao lại bị quạt công cho mỗi ai có ai đi kê cho mỗi ai ai hay dân thời đại kỳ là xong được trong sự bỏ quạt ta mà dạ tha là bây giờ quạt miền constipation gọi giá đây constipation dân thời phá bộ sản bộ cho là thật tiếp ta thở vào đồ mua là sự bạc lùa tập bình bảo viết tập bình thì chưa chưa tầm bóng tầm sớm như là phá krem liếp nơi đồng bóng được đồng mạng mà quán được có bóng mát được có sự bóng xịt tỏa là bây chị ở phê mới là bây ngoài quạt chứ hay đang tập tôn bạc trang cho bóng yang phạm bình tỏa ta bảo thay toàn chia tế nông xu là chế viên thời thế propo sẽ chơi tầm bóng asumong ta chẳng chơi tầm bóng asumong ta nâng miên thì mỗi ăn xịt xuống cứ cắt chỉ bắt đầu nó quên thế rồi có dột chánh nơi cài dỗ để nó khang khéo rồi cùng bảo quản thì hay thì biết là tại lo tiết cứ ăn xịt xuống cứ cắt chánh vô vô tổng mũ chánh một excel đấy rồi cô vẽ khá quên thế rồi có cái đi xịt xuống rồi sạc em rồi đè hay quan sống khá nít con là đi kế ăn ao cả này mới trong bộ ở đây mà tờ rí cho mỗi nâng emoragic kia ai thơ à mà nơi tầng pi thơ thơ tầm bóng mê tô tầng pi nít tế rư có bạch sống xu ông tí quả khả lòng rư có mạng đi được khôn hay chúng ta thơ tầm bóng tí pi kia thơ tầm bóng tại tao chúng ngư mạng đi em đi ăn tiền dân thờ tầm mơ chỉ tôi tới chúng ngư em đi ăn tiền đi kết ai chị ba tế dân chậm đam chị ba lưu ra để lại chúng ngư nâng có chấp ra miền mẹ rõm thật nó sụp cái hàng gán phong cho nó hay rư có gái xung ngư nó chơi tạo chong ở độc tơ nó vẹt trình tiếp độc tơ nó xung lại chất vẹt tại chú tới bảo tục viên nơi nắng cơ kê ở đâu vẹt thế chẳng dân thờ phẹp tha chú bạp phẹp tha chú tới em ít ăn tia nắng kê ở tàu gặp chú bà vẹt ấy rư có thông ngôi thế tại bà thay người nâng quạt mẹ rõm thay tự tố rồi có cho ngọt được tơ vẽ những ai bẹp màn hay dân thử mở dụ qua tới bà dụ qua sai sập ram sám dân thử xong sáy con xe cổ lực tà dân thử coloscopy môi sân hay là tới tầm bóng em mô đề ăn tè nó mịn bày tịp tìm mối medica tìm bí ác mong tá nâng tìm bấy chưa được dịch cả chưa tự tớ đúng như vậy chẳng dân thử bởi dụ lại cho người thế kia chỉ tôi tới kia sơ thu à tới tầm bóng để tông cho mỗi em rửa ăn tia năng tề hay ông chủ tiêu là dân trao gặp chị ba nó cứ chị ba sang tốn chị mỗi nắng em rửa đeo pathology chụp ngư em rửa đeo năng thì mỗi medical hay thì bí medical nó cứ đôi chị mỗi nắng tới tầm bóng để tông cho mỗi em rửa đeo extension hay thì bí tới tầm bóng ăn xung bóng tàu cái này tôi ăn xong ta nó chạy trên chiếc bầy thì mỗi photo của là sống infrared thì pi sclero thì bấy ligatia elastic chúng nói này là các chạy trên không internet mà thời gian tại vì vậy hay bị sợi trẻ tiền tấn khi ăn dậy lại nữa ở trên tế hay sử dụng cá bị bấy tịnh nịch thì mỗi emodectomy pedicular được gọi tịnh nịch the milligram milligram emogan thì pi emo rồi đâu Pepsi rồi có tịnh định cho lông gồ đi gà tía sư công tố đọc lấy ạ tía em một ít cho nhìn dương lo chúng ta trong cái kế dạng bị fix flash em một ít cứ chưa cái lại là xong khám nơi dùng ngữ em một ít rồi có được đồng ba tầng mũ nữa
chẳng nhận mơ dù mà này em mới nắng cứ chỉ phong mà sông mắt kia nọ mà nè em nít được coi cái nà phía chán mà phục lộ tặng ớt cứ mẹ em mới tặng ớt khăn nha chẳng kết hay đọc bê chanh chung ngữ mắc cái hepatology em mới đeo nắng vì sao chanh chụp bị tịp tìm mối extend nâng tịp bị ăn tèn tạc tôn chung mối ạ sai tờ lơ localization ạ nà tôn bệnh bỏ bìa hay dù mình chung ngữ nắng mình bay phạt tơm khăn khăn rồi có đè đi clon xong rồi có predipose xong lại chúng mình nâng thì mỗi thì ở lại chúng người lại mình trụ được xong xít thì pí bè dụ từ là vi chân ra thì bấy editor cho người ta lại chúng người nâng có lại mình trụ được xong xít à xa từ bắt chiều ăn trên công sĩ bà xong chiều phạm tớ mỗi đại anh ai quạt mình chúng người rộng bát thì có em ít lắm thì pí tại tôi chúng mình nâng bè dụ từ là vi chân ra chúng ta qua chúng lại thua kê còn quý chờn đó ở chờn mau đọc bê chấm còn ai miên à ca chư à chung người bà tôn gì em rồi đeo nắng cho là hay tìm bây tại tôn chung người chung người nó bụt bà đang qua bình môn clock out chung người nắng hay em bơ máu complete cả xong em rồi nắng mê khá tìm mối bà extend có mên trọng bộ ăn tiến có ai miên bà lạp suy hay nắng xoay mòn hay sang tôn mong phía bây chỉ chú tớ cùng mình nắng tôi lỡ xoay mòn bụt là nối rồi có bà lạp suy thế là đồn sạch đồn đồn mạng nắng hay tầng on nắng dân anh đang trong ngữ được đồng ba được gọi em đến nắng tam dạng ca sùa hay đang ở sầm mạc clinic nhà mẹ ăn phèm mế dàn xịt hay đang eliminate dàn xịt để phòng chia hai dân thật eliminate trong ngữ tầm bốn trường kế bà quả mơ tất là dụng sai cho sai tập làm sáng con xe color đẹp tàl được không cạn đấy gọi bên ca hồ chiêm tam đồng cụ đẹp tura gì được gọi mấy chút được trong xịt đặc biệt trong được dòng rồi hai differential cho mỗi nâng chủng ngữ tôi chỉ áp sai là nâu bởi nà vì xì ảnh nà phát trong sự ảnh mong trong bí xíp và lập suy đổi lại tôm thì anh mới tràn nhưng mà dù bị nâng con xe đổi lại là nữ hai tôi tầm mong là ai từ ruột bà nâng miệng bấy thì mỗi medica astromonta hay nâng surgica chẳng mê đến ít tựa bà mình chọc chẳng xông mong quân hệ tọc nít là bà tạm đàn bị tựa bọc chẳng tựa bọc nít xông mong quân